Martin Helme, kas kriis on nüüd käes ja millised on lahendused? Jah, peab küll ütlema, et see koronaviiruse kiire ja väga agressiivne levimine on jõudnud kohale ka majandusse, et see on tekitanud juba maailma suuremates majanduspiirkondades väga tõsise langemise. See on tegelikult paratamatult jõudnud juba ka Eestisse, see puudutab esialgu väga konkreetseid ettevõtteid, väga konkreetseid sektoreid, aga see loomulikult ei jää sinna püsima. Nii et me peame endale väga selgelt aru andma, et lähi kuudel läheb olukord veel raskemaks ja me seisame silmitsi väga järsu siis majanduse jahtumise või ka langemisega. Ja inimestele julgustuseks või siis selliseks lohutuseks võin öelda, et meil on praegu vähemalt valitsus, kes ei sulge silmi selle olukorra ees, kes ei eita seda olukorda ja kes tegutseb väga operatiivselt ja ka vajadusel väga jõuliselt, et sellele reageerida. Meil on mitu probleemi korraga, üks on loomulikult tervise probleem, see tervise probleem või selle tervise oht on tekitanud majandusliku probleemi ja kui meil eelmisel korral või majanduskriisi ajal oli valitsus, mille põhimure oli see, et riigieelarve läheks tasakaalus ja pankadel läheks hästi, siis mina olen täpselt vastupidisel seisukohal. Tänane valitsus mõtleb kõigepealt selle peale, et ettevõtetel läheks hästi, inimestel läheks hästi, et tööhõive püsiks ja siis tuleb alles riigieelarve ja selle järel alles muretseme selle pärast, kuidas pangad hakkama saavad, et meil on ikkagi prioriteedid sedapidi paigas. No, üks ettepanek, mis mina teen või mis mul on, mida me arvame, et peaks tegema majanduse kasuks, on siis see, et kui me näeme, et see majanduse olukord jõuab sinnamaani, et ettevõtetel ei ole enam raha, et maksta palkasid või maksta ka makse, siis me peaksime looma lisapaindlikust, et ettevõtted saavad maksuametist pikemat ajatamist oma maksude maksmisele. Me ei räägi siin mingisugusest mõnest nädalast või mõnest kuust, vaid me ikkagi räägime võib-olla mõnest aastast. Ja me vaatame ka seda ja arutame praegu töötukassaga seda, et kui selle asemel, et kui ettevõtted näevad, et neil ei ole enam sissetulekud, millega inimestele palka maksta, siis selle asemel, et need inimesed koondada, hoiaksid nad siiski enda juures tööl. Aga osa sellest palgast kriisi ajast läbi tulemiseks me maksame näiteks töötukassast, et neid lahendusi me otsime ja kogu aeg on fookus sellel, et meil ei oleks, et inimesed saaksid nii palju kui võimalik olla oma normaalset elutegevust jätkata, tööhõivet jätkata ja majandus saaks võimalikult sujuvalt nende raskete oludega kohaneda niimoodi, et meil ei toimuks siin mingisugust suurt tööpuuduse kasvu, pankrotide lainet ja ka ütleme siis see, mis juhtus ju eelmine kord kriisi ajal oli see, et ettevõtted, mis sattusid raskustesse, võeti võileiva hinna eest siis lihtsamalt öeldes välismaalaste poolt üle, et ka seda me sooviksime see kord ikkagi ära hoida. Mingiks paanikaks praegu põhjust ei ole, et inimesed ei hakka midagi kokku ostma ja kuidas seda rahustada? No paanikaks kindlasti põhjust ei ole, aga peab tegutsema ratsionaalselt, läbimõeldult, peab kokku hoidma ühiskonnana, kui meil on palju juttu olnud sellest, et näiteks siis haiguspiirkonnast Eestisse saabunud inimesed peaksid kodus olema, siis väga paljude inimeste jaoks võib see olla ju väga praktiline probleem poeskäimisega või mingisuguse muu suhtlusega, et inimesed võiksid olla valmis, et aidata oma lähisugulasi, kas või selle sama poes käimisega või lastehoiuga, võiksid olla valmis, et aidata kas või oma naabreid mingil moel, et sellises raskes olukorras tuleb üksteisel abikätt ulatada. Mis nüüd puudutab paanikaostusid, siis me oleme näinud, kuidas juba mujal maailmas see on juhtunud. Eestis seda juhtunud ei ole, aga silmnähtavalt inimesed tekitavad endale mõistlike varusid ja ma arvan, et see ongi mõistlik. Meil ei ole seda ohtu, et Eestis toit otsa saab või vetsupaber. Küll aga me peame arvestama võimalusega, et nii nagu mõnes teises riigis tekivad rangemad liikumispiirangud ja sul võib lihtsalt olla keerulisem ringi liikuda riigi sees ja selleks puhuks siis mingisuguse mõnepäevase või ka nädalase elementaarse varu tekitamine endale on väga mõistlik ja ju ta lõpuks ikka ära kulub.
et kas meetmed, mis on nüüd vastu võetud, nii Terviseamet ja Sotsiaalministeerium, eriti jõuliselt olete teiega ja Mart Helme pildil, et kuidas need on rahuldunud? No meie soov oleks olnud, me oleme valitsus palju arutanud ja ega sellises keerulises olukorras ongi vaja kõigepealt asjad läbi arutada, et meie ettepanekud on olnud liikuda kiiremini ja liikuda jõulisemalt ja meie lähenemine asjale on see, et teeme asjad igaks juhuks ära ja teeme asjad ennem ära, kui juhtuvad, mitte tagantjärgi ära, kui juhtuvad, et eks ta ole mõistetav, et riigiametid ärkavad aeglaselt ja reageerivad aeglaselt, aga no, ja see ongi nüüd siis poliitikute roll tekitada see surve ja anda need suunised ja öelda, mis on see eesmärk, mida me tahame saavutada, et siis riigiaparat liigutaks. Nüüd meie soov oleks olnud kiiremini ja rangemalt ka piiridel kontrollida, sest me oleme praegusel hetkel veel faasis, kus küll tõesti Eestis igapäev tuleb haigusjuhtusid juurde, aga need kõik haigusjuhtumid on siiamaani olnud sellised, mis on Eestisse sisse toodud välismaal nakatumisega. Ja me peaksime nii kaua kui vähegi võimalik on sellesse faasi suutma jääda, et Eesti sees ei tekiks haiguskoldeid, kus hakkab haigus siis kiiresti siseriiklikult levima, sest et seda on palju raskem kontrollida ja piirata. Nii et praegune fookus on piiridel ja ma arvan, et see on olnud õige tegevus.